Ajme. Nije baš bila. Ne. Ček da se podigne, još ne rokom nekom. Neku stenu da se zavije, neku tank da ovdje. Evo ga malo. Čekaj se okrenem. No, ne znam, nekom izgleda. Aj sad. Ono mene i ti vidite, što ne reći. Ajde na brdo, na brdo, na brdo. Dobre. Može? Aaaa. Skače. I da sam otišao. Uploadi se. Tank, ajde. Ajde. Izmije. Znači da se ruši. Malo smo laka meta. Viš? Viš mi dole što gađa, njega sruši, majke ti ga, ne si ga, a taj viš što sam se gađao. Jesi ti možda inženjerac? Znači kad nas oštete, mislim da je ti dole negdje. Gađi. Sve gađa, sam gađa. Jeee, evo naš helikopter.